Bangladesh amasung Myanmar dagi changsilakiba illegal immigrants sing masak khangdokpaga loinana masa masagi maramda deport tawkinaba Ministry of Home Affairs na state amadi Union Territory singda pikiba directive adu Arambai Tengol na mapung fana sagatpaga loinana lamdam asida NRC chana hanbiu haina Arambai Tengol General Headquarter gi PRO Robin Mangang Khwairakpam na thadorokpa cherol amana phongdorakli cherol asina hai Ministry gi directive adu gi matungina illegal immigrants sing gi credentials sing verify tawnaba numit kuntrani gi matam thakiba adu leibak asigi security amadi Manipur gi tunglam chat gi damak yamna maruoiba khongthang amani illegal immigrants sing na pirak pachaitheng sing thengnana ba konabada Arambai Tengol na ngasi faubada achoba thodang loduna lakli amadi makoi gi mayokta masak thokpa khongthang sing lokhat pinaba mari leinaba singda taksinduna lakpani hiram asiga mari leinana governor dasu memorandum ama pisinduna lamdam asida NRC chana hannaba taksin khiba laikre NRC asi illegal immigrants sing masak khangdoknaba khonabada changdaba yadraba khutlai amani haina Arambai Tengol na lawi leibak asida Myanmar amasung Bangladesh tagi mioi kaya naroda chaksilakpa asina maram oiraga administration da chauna akaiba pibagi mathakta lamdam asida achoba threat ama oirakle Naroda changsilakiba sing asina narco terrorism gi thawong chathaduna lamdam asigi miyam gi punsi manghanbada natana lamdam asigi tangdu leita bada chauna singnarakle Makoina lamdam asigi reserve forest land singda kanglon kaina kunda sanduna amuk hanna hangatpa yaroitaba mongda mahusagi khal kaihanbaga loinana lamdam asigi mahusagi resource kaya mangta khali illegal immigrants sing na chatharakliba thawong asina maram oiraga lamdam asigi yellow proof sing tangdu leita na hingba ngamhandrei makoi lakpadagi lamdam asida mihar mipun gi thongdo kaya hengalakle maram aduna makoi masak khangdokpaga loinana masagi maramda halanki bahaibase kudakta paikhattaba yadraba khongthang ama oirakle maram aduna Ministry of Home Affairs na so illegal immigrants sing gi issue asi loisinduna tungkoina chanaba yaba khongthang ama lokhatpiyo Lengang na laukalagba khongthang singda Arambai Tengol na mapung fana sauganaba khongpham jena lepli haina su cherola sina makatari